Umama wangitshela kanye nobaba wangitshela ubaba bheka. Braz, ndikaka ndithini le ndixele uba mayiyeke ubukela ubhubhane, ndithini? Izawuphela le nto yayo, mntanam. Andixelela mna bra, khaba laa ntwana mna. Yabo. Le nto indicaphukisisayo mna uba bra. Sekunale xa nale nto niyeza. Hayibo. Hayi, iyasicaphisa le nto. Isintwana, isintwana jita mani. Hey. Iyasigezela. Hayi, masithule nathi masithule. Masiyeke, ingabi ngathi sidlala ngayo. Sasijim. Woyi wayi. Thini? Sasithini lapho kuthi. Mfondini, le nto yakho yobubukela ooBen 10 apha, ngoba ezi mission zethu ziyasiphosa. Laa bhayisekile kudala siyifumene leya. Abuthek manini amajita, intoni nani? Ndandibhizi zizitya phaa. Jonga vese usixela into ezitya apha, jonga iimishini zethu zifeyilile ngoyintoni ingxaki mfethu na? Ekusenjita. Ekusenjita lapha nale laa ntwana iyeza. Baleka wena. Abanye be-serious weak ngothina sibamba bamle ways xa sibaningi my gang my squad, they act like abasasa thina xa sifika bafuna kukudla umoya phofu ngeya. I'm with my gang my squad, they act like Yho, nalo ke ixoki lakuthi braz. Jonga ngehamba. Nowathi ke lo majita yena. Thula, thula, nali, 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 nali. Lingakuva, lingakuva sayibuza. Awu, majimbos, majimbos. Se, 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 se. Salute majita man. Yho, ndiyise. Efondini khawuthethe foni. Kho wena muhle nala way phaa ehokini yakho wena. Izolo. Bunda ngam, oh ndibambeke nala way izolo mfethu. Yho. Qhala itopa sam ntangam. Topa sam. Uyaspoila wena ntangam. Yho sana, ndathi drink yam ehlwahlwazayo. Soda tea water system. Yonke loo nto. Yho. Hayi ke ndahlala Ungawathandi kakhulu ke amajeri, anengxaki. Ulimala, ulimala. Anengxaki. Uyawazi laa mjita lo. Ba laa mjita omhlophe. Ngapha kwamayirha. Heyi, unedrop ke laa mjita lowa. Hamfe yam tsheri iya oko ekliniki ifike icele That's itest. why ungambonanga namhlanje. Unedrop laa mjita. Mfethu itsheri Ekliniki ngosithethayo. Mamela ndikuxelele ntangam, itsheri yam iya oko ekliniki ifike icele itestimoniya. Ewe. Oko. Uyenzeni ke lawo make siphume napho, uyenze ntoni? Ndomamela, thenga itopa sam, ndathi idrink yam ehlwahlwazayo eyosatya nalo mntana. Hayi ke sagqiba. Sabawela. Ntangam. Hlala ebhedini. Yho, ndahlala ebhedini, hlala kwam ebhedini yabuhlungu. Yabona mntana akafuna uhlala ebhedini. Ntangam. Yabona okay ntoni, tsala phezu kweyogazi zomntana thanda esityeni. Yho sahi, hayi ke ndahlala phana. He ndambona lo mntana ubane ndixelele ngicabe kusebhebi, khawuleza iyogathi yaphela ebhedini. Khulula ibhlukhwe, khulula iskipa, ungene ebhedini, yaphela iyogathi. Yho haza yho kanti uyibhudile. Hayi man, laa drink ngoyithengele thina. For namhlanje uyalibona mos ilanga ingathi libekelwe kufutshane. Special ntoni? Wena wena lebheja, Ah, ungabafumana abantwana ungabathi. Onotshera mdede wophula nomlenze. Ngahlomtyanga laa mntana. Bu oko Ngahlomtyanga. bendimchimpa, oko bendimchimpa mfondini. Ziki ziki, hayi hayi. Oko mfondini bendibethe Ewe, ne. Iyancina la we. Okay, ithi into ke majita ngomso. Ngomso ngo-1 sonke siyoplita amantombi yabo. Ya, ake man plate cause tshera mikhona. Yho mfe, ane stress. Oko lo mntana mfe. Jonga kaloku sihamba sijonga uyahamba umjita uthini sihamba sonke siyoplita wena uthe ngazoplita. Kaloku ndikhapha itsheri yam mfondini yocela itestimony ekliniki mane Yanazi nina iyatesta. nothetha kakhulu ngolaa xesha nizikwenza kwanto. Uyabazi. Wesiwena, Yazi ke lo, uyabazi ke lo. Kwawena kwawena. Majita ingxaki amantombi enza idrop. Hayi kaloku nawe uzomvula umlenze angaminci amathanga. Uthi sisi ngicela uhlise ibhlukhwe, uvule umlenze, uhlale phansi. Unje ke wena, unje ke wena. Vele ucula ibotyo, Unje wena, ucula ibotyo, uyatunja. ucula Unje ibotyo. wena. Habo. Unje wena. Majita, Ah, wena fethu. uzethi. Manjaro, shayi Kilimanjaro, Manjaro, shayi Kilimanjaro, Manjaro, shayi Kilimanjaro, Manjaro. Xolisani. Nanga la majita bibhathi yabo. Dala amadutywe ezaa nto. Andinde ngaphandle nabafuna. Wena ungaziphiki ke namhlanje uba awuthe. Hayi, ungaziphiki. Zona. Hawu, qhunyiwe wena. Awuthe unedrop la mjita. Hayi, mpeza ndibethe ndinye mna. Uzawubetha. Uthe uzawudigqila mjita. Okay, uzawubetha. Isile majita. Okay. Uzazibonela. Unanko. Sibajita. Bayenzile nedrop apha. Awuthi. Ithile. Oh. No. Bethunye. Ya, uthile thini? Kundiyakusizela boy. Kanjalo, kanjalo. Ah, xa sisesikolweni. Uza kubethuna. Ngam uyathanda uxoka ngabantu. Athi yeka uxoka ngabantu. Ah, suke uthekaka wena. Hayi, ndiyakusizela boy. Uzawubona. Sembeni. Konyi. Sembeni. Konyi. Siphume ngapha esikole Ah, silungise yonke loo nto. Eh, masiyilungise. Ya. Eke ngathi awuvumi nje. Hayi, ndiyavuma. Nje ngathi awuvumi. Jeni. Mandla lo nqandi tsali gate. Apho ngapho ya tsali gate. Sort out le. Sikhama sibe ngona ndam. Mingi ngakho ndixoka. Mandla lo mvali gate. Mandla gate ngaphosa. Kuba beza kuba nelibhoko yakho mntakwethu. Khabe. Menemene le nto le. Hamba hamba hamba. Menemene le wey. Bekela amajita ngagcizela igazi. Ngagcizela igazi. Menemene le wey. Konyi. Bala kuya. Uligwala. Ngaphi nalapho wetana. Uligwala. Lwana ngixelele yini negrop. Qala ubisithini ke? Bisithi wena suwenza iyeza ubheka mina ndihele xa funa abantwana. Hayi bo. Itsho laa ntwana. Kodwa nangam Akho ndiyekile namphezi. phambi kwakho khawuyenzele. Hayi nxa ibalekile le ntwana. Amen. Iyekile le ntwana. Awume Asesithethe inyani yathini? Kune drop kanye yathini? Hey, anzange kwenzeke ntoni. Hey, konjeni. Kusenzani wena? Abantu bakutyisa ibhanana abantwana. Hey, wemusha. Hey, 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 hey. I'll be free. Can you take me with you, Lord? I wanna be free. I don't wanna die young. I wanna be free. I'm not a gang. I just wanna be free. I'm not a gang. I just wanna be free. I'm not a gang. I just wanna be free. I'm not a gang. I just wanna be free. Can you take me with you, Lord? I wanna be free.